Africa, along the Rift Valley, live the Maasai. This film was made in the Western Highlands of the Rift Valley near the Kenya-Tanzania border. Nitu oshiake lele kitok Tung'ani amu saen natii lakirasai laleyo aya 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 aya. These Maasai are animal herders. They despise hunting and they do not grow crops of any kind. Land is held in common and animals are the only form of wealth. And Maasai love their cows. Each animal has a name, and the men compose long poetic songs in praise of their herds. This is the village of an important man, a Laibon or prophet. It is a large village because the Laibon is rich. He has many cattle, many sheep and goats, and many women and children. The Maasai conception of wealth is different from our own. Whereas a European tends to regard his wife and children as an expense, to a Maasai, women and children are wealth in themselves. Wealth involves rights over people as well as rights over things. And a man's riches may be measured by the size of his village, which reflects not only the size of his herd, but also the number of his female dependents. It is a prosperous and leisured society, and there is an abundance of natural resources. The Laibon is especially rich. He has 12 wives, about 60 children, and numerous daughters-in-law. Yeah. Oh. The Maasai use everything produced by their animals. They eat their flesh and drink their milk. They make thongs and bed coverings from their skin and containers from their horns. It's a sign of prosperity to be able to smear the roof with pure cow dung rather than with a mixture of dung and mud. A man needs a woman to build a house for him, to milk his cows and do the household chores. But a woman needs a man far more, because women can never have rights of ownership over any living animal. To survive, they must attach themselves to some man with cows, be it father, husband or son. This woman, Nol Peaya, is the Laibon's sixth wife. Tenora. Kaoshi easita irpayiani. Meeta nche enaas irpayiani. Oh. Meeta. Tesiai duo naitau ninche. Meeta ninche irpayiani enaas. Kule ake ilepoki nelotu alo aton tendarruat aok. Toning'o? Ore peekenyu nelo aing'uraa nkishu enyenak. Nelo duo lolo shoo. Neton aramatisho tene, ore peeta nkera taata naa kuna taata natii shoo. Newosh inkishu basi paa keshukunye ang' eponunui aok kule. Neparanai taata amu keeta entoki natii shoo. Neeku meeta ninche orkasi oitau, kule ake eok. Enoto sininche enkiteng nabo. Kang'ae ena? At about 30, a Maasai man becomes an elder, a respectable citizen entitled to marry and live in the elders' villages. They are the people who make the decisions about the herds and flocks. But before this, men serve as warriors. After circumcision at about the age of 18, they belong to the army, which, in the past, raided neighboring tribes for cattle and extended the boundaries of Maasai land. Warriors do not marry, and they do not live in the elders' villages. They spend a lot of time in the forest and wandering about the country. When they do descend upon a village, it's the little girls who run their errands for them. Girls themselves are circumcised in a ceremony which is the female equivalent of male circumcision. Until then, the girls belong as a group to the warriors. A girl leads rather a carefree life. She doesn't have much work to do. She's flattered by the attentions of handsome warriors, and she has a secure home in her father's village. A girl's only anxiety as she gets older is that she should not get pregnant until she's been formally initiated into maturity. Entito keyieu nemurati. Keyieu taata nesiokini aamurat. Amu sidai oleng ina siai peitu imalimal. Neeku taata ina toki taata eyieu entito nemuratieki. Ore taata entito netaa taata botor atum osarge basi naa keiba ilewa nemitoki ayieu nenyikaki pee meimalimal. Neeku kelo ake arany aiguranie irmurran nelo enkaji e ng'otonye airura ashu elo ai wueji airura. Neeku taata mitoki ayieu. The circumcision ceremony begins as a private family affair. For the girl, it is her farewell to childhood and also to her father's village, because she will leave to be married soon afterwards. This girl is going to marry one of the Laibon sons. The ceremony is expected to transform a giggly girl into a mature and thoughtful woman. Her head is shaved, she relinquishes her childhood name, and she gives away her jewels to a younger sister. It marks the total shedding of her previous identity. Sidai oleng. After circumcision, she is considered fertile and entitled to become pregnant. Keshipa oshi entito tenemurata. Ee kashipa oleng amu iyiolo ajo ore peemurati naa kemuki inaishi. Nemuki inaishi kumok ninyang'uni osanduku ata aare enaisho oolotorok narikieki kuna aishi taata natii irbenia. Naa kewo menye, newo ng'otonye eshipa amu eitu eimalimal. Nepik emurt narok elukunya, nepik ng'otonye, basi naa keshipa amu keinosa ina daa. After the circumcision has taken place, the branches of a special tree are brought to mark the house where the girl is recovering. For the rest of the day, people gather from all over the neighborhood to drink honey beer and to celebrate, because the ceremony marks the emergence of an adult who will increase the fertility of the whole community. It's all a bit like a white wedding, an occasion for rejoicing, especially for the parents. They are proud and happy to announce to the world that they have a daughter and that she has grown without mishap into a woman. The mother and father are smeared with red ochre. Later, at the climax of the party, the mother will anoint the clothes of the women guests with butter, while the father puts on women's jewels and is blessed by the men. The father has already arranged his daughter's marriage with the son of his friend, the Laibon. Entoki ina naiterua apake Enkai sininche peebulu Irmaasai anaa taata ore taata ntae memurati ntae. Amaa taata ntae ijo maibululu apake memurati. Hoo neeku taata ore sininche Irmaasai ina kias taata ina apake sininche peebulu peishoru Enkai. Neeku taata nejia ikununo. Yeah. Entito kaa eas? Meeta kemurati ake nepiki erruat neishori endaa neishiu nelo enkang ormoruo. A stranger is being brought to the Laibon's village, the new bride of one of the Laibon's sons. Her husband already has one wife, Mayani, who is waiting for her co-wife to arrive. Basi, iye Mayani. Ana, amu etoriko orpayian lino enkae kitok? Imba? Maiba. Tukul? Maiba ninye pii. Ainyoo? Amu mikilamisho yiok anaa ntae. Aiya. Tenerikuni taata neeku duo 20, meeta enaiba amu ore pee kilomisho nikiar orpayian nikimiraa enkang inyi. Kweli? Nemetorrono? Mee torrono. Oh. Kake iyiolo ore tiatua yiok naa kelomisho nkituak. Ore taata, ore te kimaasai, aisidai enkaini oleng. Amu keetae esiai sapuk oleng. Amu kesha Enkai, nejing taata emodiei boo. Naa iyie ake oing'or tooro openy. Naa iyie oing'or inkishu inkena nigel openy. Naa iyie akiti duo, mira iltung'anak are. Naa iyie oing'or elepore. Neisho nkishu kumok kuna nai nabore enaang' naa iyie ake eeta orpayian. Naa sapuk enyamali oleng. Niyieu nilepisho, niyieu nimurisho, niyieu nimbung' ilasho. Naa aikunyinyik inkera inonok. Akunyinyik. Amaa taata kuna keyiolo aibung'a hoo nyoo? Meyiolo. Mujinkani. Ore taata enaa tenkaini naa iisho. Nimipuku tiaji nesha Enkai. Eng'ae nikimuraa? Meeta. Eng'ae nikioroki taata boo natii nkishu pee mepetaa emodiei shafu? Meeta. Iyie ake. Neeku ore oshi pee melomisho irmaasai ina siai esapuk. In Maasai, to be married means to be led. As soon as the women of the village see the husband and his companions, they go out to greet them and to look for the bride who is trailing behind. Then they will descend upon her, screaming threats and insults to make her cry. All these women have been through this process. They too once left behind their mothers and everyone they were used to settle in a strange place. Marriages are arranged between men, and the bride knows neither her husband nor his village. The ritual dramatizes her helplessness and isolation. It requires her to express her anxieties in the midst of the women who are already established in the village, the very women on whom she will come to rely for friendship and support. The person whose behavior is most ambivalent is Mayani, the co-wife. Mayani hurls some of the worst threats, but also seems to protect her new co-wife. Nolpeaya approaches, and the women pretend to the bride that she's mad. They will try to protect her, but they will probably be unable to do so. Women marry young, and men don't marry until they've been through warriorhood. So the age difference between a husband and wife is inevitably a large one. What matters to the bride is how he will turn out to treat her, because unless he treats her with positive cruelty, she will be unable to leave him. Keshipa esiankiki natum orpayian ormoruo oleng. Ekeshipa amu sidai oleng enkitok nashomo kiama. Amu ore ilayiok leng'utunyi aikisilisil aabuabuaki. Meeta enkiteng' ino nilep. Ore taata pee kinchori orpayian lino basi naa inyorraa amu ilotu aton tenkutuk erruat ino nijo ena taata. Orpayian omoruo oleng. Neshipa naleng amu kenyorr amu kenoto enkitok naiki inkera. Neeku taata kenyorr peitaiki enkang'. Nemeiba esiankiki tena emoruo oleng orpayian lenye. Meiba amu ketii naiba. Ketii taata ore peerikuni keiba meyieu nenyikaki. Neeri toonchipiship. Nelotu anyorru. Nejoki enkang' enye keyaki ilo moruo mpaka ata imba. Nikipuoi aeniki olchani nilotu anyorru ilo moruo. The next morning, before Mayani has let the cows out, the bride emerges from her mother-in-law's house, where she has spent the night. She's already a bit more cheerful. She will not sleep with her husband for another 4 days, but she's beginning to get used to his family. Her mother-in-law takes her across the village to meet the Laibon, the bride's father-in-law. To the Laibon, she is a new addition to the family, who will increase the wealth and prestige of himself and his sons. A person who lives to see the circumcision of many grandchildren achieves a kind of immortality because his name will not be forgotten. When he dies, he is said to be merely sleeping, and he will be buried, unlike ordinary Maasai, whose names will never again be mentioned and who will be left outside the village for the vultures and hyenas. On her first morning in the village, the bride is introduced to the herd and given milking rights over some of her husband's cows. 9 of these should be perfect in shape and colour. This is an important transaction for her because the animals she gets today will form the core of the herd her future sons will inherit. And she will refer to them from now on as her own animals. After being shown her husband's herd, she is expected to waylay anyone else she sees and to demand a present from them. Not surprisingly, there are not many people around on this particular morning. Not one of the cows the bride obtains is hers to dispose of. And if her husband decides to sell or slaughter, there is nothing she can do about it. As Noel Peaya put it once, no Maasai woman can ever say, "I shall sell a cow, I have a purpose in mind." She is only holding them in trust for her sons. Marriage in Maasai is more to do with the organizing of rights over animals than with friendship or affection. A woman doesn't choose her husband, but she can and does choose her lover. Melomisho oshi irpayiani. Ore taata elomore orpayiani kiba lang'ata oleng. Ore enintayu elang'ata nikiar, tenikiduaki nikiar, kake ipurroo teidie nemedol amu mipal. Ore Naa ore pinepuni elang'ata lino tiaji neng'ori ninye niking'ori iyie amu ekiari nedung'i telalem inepuaki tiaji. Kake ore peelo orpayian inkang'itie nelotu elang'ata lino kewarie. Ore taata peelotu dama nikimpot nikirik inkajijik peemedol orpayian amu kiba. Keiba. Ee, olang'ata. Maasai don't like the feeling of being alone. So friendship is very important. One of the disadvantages of not owning animals is that women don't have much that they can give as presents to their friends. But women sometimes give away their own children to their mothers or to childless co-wives and sisters. Noel Peaya gave away a girl to one of the Laibon's daughters-in-law whose baby died, so that she should not have to sit alone in her house at night. A woman must bear children, especially sons, because her sons will take over her herd when they are old enough. Otherwise, when her husband dies, the animals will be dispersed and she will lose her milking rights over them. She will become dependent on anyone who will look after an old lady with no means of support. She will no longer eat her own food, as the Maasai put it. The fortunes of women are almost wholly dependent on fate, on whether or not they manage to produce children. So it's not surprising that their ideas about fertility have a religious significance. These ideas are summed up in a concept called Enkishon. Enkishon enkitok kegol kimaasai taata amu ore kimaasai kegol oleng toning'o. Ore enkishon enkitok natoishe neiu ilayiok neiu intoyie, basi neeku taata meeta osina, neeku taata ninye oshi ejo enkitok nchooki enkishon peemeing'orr likae tung'ani peeku enkerai enye ake eing'orita. Neeku enkarsis nelo enkang olayioni nelo enentito, basi neloiki taata pookin. Neeku taata ninye oshi ejo irmaasai pookin nejo olee nejo enkitok nchooki enkishon amu sidai oleng teniming'orr enkerai elikae tung'ani neeku enino ake ing'orita peemikinya osina. After their own circumcision, women only participate in ceremonies through their children. The proudest moment for a mother is when she follows a warrior son to the most splendid of all Maasai ceremonies, Eunoto. This ceremony marks a crucial transfer of dependence for her, because when her children grow up, her husband will move in with his younger wives, and she will go off to live with one of her sons. Eunoto is the ceremony which ends warriorhood and transforms the young men into elders. After the ceremony, they will settle down to marry and take charge of the animals to which their mothers have milking rights. The warriors from the Laibons family are blessed to protect them from the evil eye of strangers they will meet at the ceremony. Sina. Lodo. At the ceremony itself, the mothers will be seen to have succeeded in life. They have beautiful children who have grown into men who will look after their cattle. For the mothers, it is a magical and moving occasion. Kaidade eshomo. Eshomo taata ormurrani enturoto. Oo. Nepuo aany enturoto neponu aipak. Neponu aipak. Nabo. Enchoo nabo metoliki. Neponu aipak. Neeta ilowuarak. Oo. Neeta isidan. Oo. Neponu aagilaki. Oo. Neeta iltualan. Oo. Neeta nankan. Neponu agilaki teboo. Neitoki ayang'iyang'a. Neitoki ainyiototo. Neitoki agilaki. Ore taisere pee ekenyu neitoki aapuo. Enturoto. Enturoto? Nepuo ake neponu agilaki. Neeku iloitiko oshi taata pookin. Meeta obo liyiolou, meyiolou taata enkitok enkerai enye. Kweli? Oh, yeah. The women bless the warriors with milk when they enter the village. Warriors are expected to show their emotion in a form of trance. The elders organize a mass blessing to mark the climax of the day's ceremony. The only people who are not happy at Eunoto are women with no children. Keas oshi enkitok olopi? Meeta ninye enaas amu ore taata enkitok olopi torrono oleng tormaasai. Ji keramatisho neramatu ntare neramatu nkishu. Ore peeye ormoruo basi. Nemeeta enkerai enye. Neeraa taata, neerari taata lelo ayiok leilo moruo onkulie kituak nejokini shomo peeyai nena kishu ayamie inkulie kituak. Neeku taata meeta order tormaasai, torrono naleng' amu enkae sinani. But for those who have sons, the ceremony is perfect. These dandified and sometimes callous young men are always respectful and loving towards their mothers. One of them has slaughtered a cow to feed the party from the Laibon's village. Entoki taata ashula. Matauni tene. In the 2 years I lived in the village, people showed very little curiosity about my own culture. But the one thing women asked me about was inheritance rules. Would I have equal rights with my brothers? Because a woman cannot own cattle, the course of her life lies completely outside her own control. Women recognize the source of their vulnerability, but they explain it away by means of a myth which lays the blame on women themselves. Alimu taata ajo ore apa irkanchaoni ninche apa oidurrie nkajijik oonkituak. Ore ilarroi naa nkishu, ore nkoilii naa nkineji, ore irbitiro naa nkerra, ore iloitikoishi naa isirkon. Ninche apa nkishu ang' iyiook. Neyookini taata ayieng' orkiteng'. Naa ikumok inkituak natii enkang'. Nemetii entito nemejo melo enkerai aishoo amu kenya olairakuji. Nejo enkae melo sininye enaai, nejo enkae melo sininye enaai. Nepuo nkishu oopeny, nepuo entim, nepuo nkoiliin aaku inentim, nepuo olarroi aaku ilentim, nepuo oloitikoishi aaku ilentim amu ninche apa nkishu ang'. Nepuo nena kishu naa olairakuji ninye kinchoo meshomo. Nemetii enemejo melo enkerai ai amu kenya olairakuji. Nepuo apa entim. Niaku meekure kiata nkishu. Niaku kuna kishu taata olewa eetae. Nikiponu aaku irboi loolewa amu kinchoo apa nkishu ang' epuo entim nepuo aaku ing'uesi. Niaku nejia taa apa ikununo nkishu e apa. Meekure apa kiata. Ekitaa irboi loolewa amu meekure kiata nkishu nikintore. Eshomo apa nkuna ang' entim. Niaku metaa iyiok apa naatipika nkishu orkikaini meshomo. Nemeekure kiata naa nikintore etaa nkukurto ake kiata. Niaku nejia taata etiu. Lenkodi lai lemeleja orkaria amu iyieu imutie.